Phaje sing tini hanyo hai tako khoroksani kothama khananya lewan. Tako ne kami hinke sunta mura. Bo tini ano beli labo story share khageba. Tini ang norongo tako khoroksani kothama shawi khanarowan. Hanike norok takon kothama no polyan simi pachak jor khana chongdi. Phaje hinke sing bisile lawoi khananya le shiwan. O tako ni kami bai o brunye kami ke kasha. Borok hinke sashariko dele no berai layo. Ao sashariko ba jotoro berai layo haide ba. Salja hinke o tako sarik jorowo gorinani thangpuro khoroksa brunya nugoi hamjaka. Hamjak phano o tako saraiga angai tongo. Ta angai hinke sakebo tamo ba hino gosia da angno hanai saraiga angai tongo. Salja hinke o tako khatorino abrunya hamjago hanai shaka. Apro aburai hai hanai shaka. Ang tabok semanya ko ang kisawan sugai shawana hanai. Apro otakok hai hanai wansuka nang ino hanai hanai. Tai salsa tongai kena abribo hamjago hanai shaka. Abani poreke funamorong nalaikia borok kogrok salaikia. Hakena borong ni hamjangma 1 year sai engka. Olo hanike otakong ni peran chongbo semanka. Aburnya peran chongbo semanka. Borok hamjagai tonglai manino. Semalai pano mungsak hanalia. Apurni simike borok kornino bekaroi hamjalakia. Borok kornino karoi hamjalakia. Belakeno hamjalakia borok. Tai aburai hai hanai shaka. Ang nono belanya hamjago hanai. Tai neng cara tonge mangalak hanai. Neng ano ya karirok tak kalang di hanai. Aburai takong no shaka. Apro o takok hai hanai shaka. Neng se ani pula hamjang ma. Bahake ang nono ya karik kalang nani. Ang se nono tebo bekabai hamjago hanai. O takok aburai no shaka. Apro ke borok khornino puidak khai hamjang laikya. Sini hamjang ma kubunya angnai hanai wansugoi hamjang laikya. Aboni yagoloke borongni hamjang mao deramong phaikya. Tangai hanike abroni buma bu phano khorokja borok bongni kamini borong no abroni buma bu phano atakongni bagai kok hambya saka asala phaltu se hanai borok hamya se hanai saka. Hai hanai khana kena abroni buma bopa belanya jolijaka. Asala bai ani besano kaya hanai. Oloke saka abroni broni bopa. Asala bai nono kai mangalak hanai. Nang tinine simi asala bai kogrok tas hajidi. Asala belanya borok hambya. Asala belanya phaltu. Tai abroni bopa hai hanai shaka. Nono onyo salabashi kashi nai hanai. Kanane shimi nono kainane sila najuk shinai hanai shaka. Akong no kana keno aburai belanya kapka. Belai keno dukho nangjaka. Aboni yagoloke aburai no kainane bagai kok thik khalalakya. Apuruke aburai takhono shaka. Ano onyo salabashi kainani naitongka. Ano tinini bisingono napasidi hanai. Akong no kana kiano atakuk belanya wana zaka. Singka apuru atakuk akok kubuja hanai. Saka aburai akok kubunya hanai. Nang tinino ano napasidi. Nang tini ano napayake ang bunyinu kongosi shogo shinai hanai. Pia apuru aburai belanya kapsak. Pia bershaka. Ano napasidi hanai. Barebar shaka atakok no. Haipeno atakok nailia. Nai kebo mongsa sugda deramong panyani. Nai kebo mongsa sugda engnani. Oloke biang da engnani hanai nailia. Aboni yagoloke aburai takok no shawai kalangka. Kana ani
kalbario phaji hene phia apuro aburi bai atako belanya kablakya asak hamjagai tonglai mase mahai tera mungrok phayo kepa belanya dukho nangjak kablakya borok khoroknai atako aburani kalbario thangya hanai tongmani bini kami tolok barebar koikya himdi hanai abruke atako thangya hanai tongmani no boni tolok koikya hanai thangka abure hanke tabo kajagai na nokon khai tongoikya atako hanke ba tabo kobor hajangai tongshu nijini hamjangma borong no manyak mani bagai ang je borong ni story no bushmani hanke jalani bo saya kri oro burinya bo saya kri sabani saya hanke je burinya buma bu phano sokile segai sanani sa saya hanai ang wanchu hanke norok sabani sa saya comment khaisadi hanke norok tabuk phano ani youtube channel no subscribe khaiko hanke subscribe kharidi tai bidono sajagai tawha keba gobang kongno share khanya ta pokdi hambai